was not correct exit. Okay. That is what is. Okay. It's okay, no? Then what is the big problem actually? Yeah. Well, yeah. Yes. What is happening? I don't know. What is that? What is going on, man? What is this flop thing going on, man, here? Please put on the GoPro, okay? Yeah, I put on. First time I saw me, can I go take a video? Accident to Corona, na? He just told us. Sir, हमें देखा है ना एक के बाद सिग्नल को फर्स्ट टाइम आई सो गोलपारा टाउन और आरसीआर ड्राइविंग है हां आरसीआर ड्राइविंग आरसीआर ड्राइविंग वो ऊपर आई सो सब अलग अलग কি ফাইন দিব লাগিব নেকি ফটো দিব আপনারা হ্যাঁ ফটো দিব ফটো নয় রুলটো কিয় বেলেগ বেলেগ রেকর্ডত আছো হ্যাঁ নয় এটা উল্টো গাড়ী যে গৈছে এটা রং করা না নয় দাদা রেকর্ড কৰি আছো সিসি ক্যামেরা আছে আপনি সব নয় রেকর্ড কৰি আছো রেকর্ড করো রং আছে সিসি ক্যামেরা আছে মই ঘুৰি লওক দাদা ঘুৰি লওক রং করা নাই কিয় ৰং কৰা নাই ৰেকৰ্ড আছে আমাৰ লগত ৰেকৰ্ড আছে সিসি ক্যামেরা আছে তো আপনি সেইটো তাতে ৰখাইছিল হা কিন্তু আপুনি যাব কৈছে চিনা জানা মানুহ হয় কাৰণে জানার লই কথা নাই ন যাব কৈছে এনেকৈ হাৰাসমেণ্ট কিয় কৰিব লাগে মই কাকো হারাসমেন্ট কৰা নাই না বেকাৰত হাৰাসমেণ্ট কিয় কৰিব লাগে আমি এক্সিডেণ্ট কৰিছে নাকি ইয়াত সব ঠিকই আছে মোৰ পেপাৰ সব ঠিক আছে ট্রাফিক রুলটো সবেই মানিব লাগিব নালাগিব নেকি ক এইটোতো গম পাওঁ ট্রাফিক রুল সবেই মানিব লাগিব মই নহয় ময়ো মানিব লাগিব আপুনি মানিব লাগিব মই ভুল কৰিছোঁ এইটো কেনেকৈ দেখি পাম এনেতো ট্ৰাফিক লাইট অলপ ওপৰত থাকে যদি এতিয়াও যদি আপোনালোকে অসুবিধা আছে চাব কমপ্লিট কৰিব যদি আপোনালোকে দেখা নাপায় চাপৰ अरे আমি এক্সিডেণ্ট কৰিছে যদি বেলেগ কথা হা দাদা এক্সিডেণ্ট বস্তুটো বেলেগ আৰু ট্ৰাফিক ৰুল বস্তুটো বেলেগ গম পাওঁ এইটোতো গম পাওঁ আমিও লেখা পঢ়া মানুহ না চবেই বুজি পায় এইটো ট্ৰাফিক ৰুলটো আপুনি নহয় কিন্তু এনে শুনক মই কৈ আছোঁ এইপিনে আহক আপুনি দি আহকচোন মই কৈ আছোঁ এইপিনে আহক নহয় মানে মই ভুল কৰিছোঁ হা এডমিট কৰিছোঁ মই কিন্তু মই দেখা নাই সেইটো ঠিকে আছে যদি কৈ পেলাই আপোনালোকে বোলে ঠিক আছে আমি ভুল কৰিছোঁ মানে নহয় কথা মই কোৰ্টত কিয় যাম এনে ঠিক আছে no, if we see, then we could not go ahead, not like that, no. অহাকালি হেৰি দাৰ্জিলিং গৈ আছে গুৱাহাটীৰ পৰা আহিছে ঠিক আছে আমি কাটি দিম কি কথা আছে এইটোৱেতো কৈ আছোঁ আপোনালোকে যদি মানে নহয়, যদি আপোনালোক- আননেচেচাৰী নহয় এইটো নহয় মই যে আপোনাক জোৰ জবৰদস্তি হাৰাস্তি কৰিম এইটো বস্তু নহয় আপুনি ৰুলটো আপুনি নামানাৰ কাৰণে আপোনাক ৰাখিছোঁ अरे ঠিকে আছে মই আমিও ৰাখিছোঁ না কলেজ যোৱা নাই সেইটো কৈছোঁ গতিকে আমাৰ যিখিনি কৰ্তব্য আমি ফটো মাৰি লৈছোঁ হয় নে নহয় ঠিক আছে আপোনাৰ যদি কিবা অসুবিধা আছে নাই, কিবা যদি অসুবিধা আছে ঠিক আছে মানে কিবা আপোনাৰ ৰিকুৱেষ্ট আছে অসুবিধা আছে কৈছে মই মানিছোঁ হৈছেতো হয়নে নহয় আপুনি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে মই মানিছোঁ ঠিক আছে যাওক ইফ ইউ আৰ ডাউটিং মাই ক্ৰেডেনচিয়েল এইটো চাওক দাদা মোৰ আইডি হয় এইটো ঠিক আছে মই কাটি দিম আপোনালোকে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে মই মানিছোঁ ঠিক আছে থেংক ইউ হয়নে নহয় Yeah. মইতো নামানা হোৱা নাই আপোনাৰ অসুবিধা আছে because we don't do it purposely, no. আমি পাৰপাছলিটো কৰা নাই ঠিক Yeah. আছে তাৰমানে কি জানা আপুনি মানা নাই মই ৰাখিছোঁ যদি আপোনাৰ কিবা অসুবিধা হৈছে আপুনি নতুনকৈ মানে আহিছে একচুৱেলি আমি নতুনকৈ আহিছে মানে বহুত বছৰ পিছত আহিছোঁ মই ঠিক আছে দেখাই নাই কিবা ঠিক আছে যাওক ঠিক আছে Okay, থেংক ইউ yeah, thank you. এইটো নহয় যে আপুনি ভুল কৰিছে মই মানিছোঁ সেইটোৱে মই মই আপোনাৰ ৰাখিছোঁ কিন্তু আপুনি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে আমি আপোনাৰ কথা মানিছোঁ হয়নে নহয় থেংক ইউ নট ভিজিবল ইয়া This one, I'll tell you, any new person comes, no, they will make that mistake only here, basically. You will notice that one, yeah? Yeah. Not visible only.
And besides, it's Sunday. No one is there. And that guy, he is a local, this one I think. Huh. He is this leader. Okay. So therefore allowed him to go. Okay, okay. Without much. follow? He also did not follow. Okay, okay. Anyways, These are experiences of. They want to take advantage when this fellow. yeah. Oh, you have duty. We are moving out from Golpara town for a short visit to one of the restaurants, and then we come back, drop my sister, and proceed back to Bongaigaon. So this is the resort, Pancharatna Resort Golpara. So it is beside the Brahmaputra river. It's written no parking. Is this the parking area? Yeah, you can park it. So this is behind the resort. There are small cabins, beautifully made. Okay, we are entering cabin 3. Wow, there's a small fan. There is also, yes, there is also online feedback form. Interesting. I think we can really learn a lot from Assam. Yeah, Assam is really famous for this dabas. No, they are very specialized in dabas. So even here you can have a very good view of the Brahmaputra river. This is a fishing net. So this is the place where we are going to have lunch. In Hindi, many of them say pet puja, no? Okay. So my sound system speaker, this iron bar has broken because it's kind of soft, and then a lot of off-roading. So, and there is a pressure here, and this is long enough, so it broke. Probably if there is possibility, but it's kind of too tight, not to adjust also here. So Yeah, can be a little too tight now. have to see some other jugaad. If they are a welding expert, then can be done. You'll carry with the. Yeah, this side also it broke, but then they don't put it here, no. They have a space here, somewhere here, this one, no, that's why. But here we cannot put like that because of this, what do you call this one, gear oil or something, I guess, no, liver oil. Yeah. So we stopped by and we were trying to ask a plastic bag from this shop. They don't have it, so this uncle came all of the way. Yeah. Thank you so much, uncle. Thank you so much. So he just saw us stopping by, and he came and asked, what do you need? We said that we need plastic, so kind of him. Huh? Everyone is kidding him. Oh, Okay, yeah.
So there is no pressure to the electric wire, no? No. Yeah, that's why. That is why. Yeah, yeah. That is. Actually, this is a good idea. Nobody will even recognize it what it is. I have no. Last time when it broke, I really, put here and then ride slowly. But this is. Yeah, this is a good idea actually. This can reach till Sikkim, Okay. But then hopefully we'll find. Huh? Yeah, yeah. That is so kind of him. He just came and said, "What do you need? And do you need anything? Can I help you?" So amazing, yeah. They say no, egg like to banta hai, banta hai. Yeah, yeah. And that idea is very good actually for tying, no? Otherwise, since there is a wire connected to the speaker, a little bit of problem. Today being Sunday plus Eid, not very sure we will find any mechanic or not. Let's see. Right now I have opened the wind glass and talking. I hope the audio is good. Hey, gari khuan hai tan de mai thoni horn ti mo se sai sai ti ding na. Shillong ko mai khoni Shillong ko ma thau nu ai bne hai ya ma sai ga nai ko mai tare the ni nu ai chui bne hai gari dang khan khang tho engine talang hai to ganai tare to kum sam ka sing ka phat kai ka phat ku no khoni pot phong sin nu ai bne hai to hai traffic ge na chi kla hau mai da hai traffic light ge na hau mai da. Oh, I think we can go now. Oh, red. We'll have to wait. Red. Thaugu lo khata ni. Guys, this is the place where we had lunch, and now I am back on Royal Enfield Thunderbird 350. It's now evening, about 3:30. It's very pleasant to ride. The sun is setting, so it was far better than afternoon ride. Took a lot of water to hydrate myself. So look at the view, it's very beautiful. This is a road built beside Brahmaputra river, so it's a very pleasant experience to ride on this road. This side is practically the reserved salt forest. So we are coming shortcut to Golpara via Bongaigaon. Today is Eid, as you can see. The young boys
are on bike. The only thing is that they are not wearing helmet, which is very dangerous. Wow, look at that. Can you see that small, like an island surrounded by water? So amazing.